Keringin rambut gak sampai 5 menit. Ayo langsung kita mulai. Kali ini aku pakai hair dryer Legend Wigo. Hair dryer ini dayanya kecil cuma 650 watt. Ada 3 jenis angin yaitu angin dingin, angin hangat, dan angin panas. Wigo tuh hair dryernya udah legend dari tahun 1990-an. Hair dryer Wigo banyak dipakai di salon-salon. Jadi buat kualitasnya gak usah diraguin lagi guys. Sudah bergaransi 1 tahun loh. Akhirnya selesai juga aku keringin rambut. Jujur kaget banget keringin rambut bisa secepat itu cuma pakai hair dryer 150 ribuan. Buruan check out payment sekarang yuk.